Pha zo ve, na tuta vo cih matangin ah i vekpi in ah khut beng zia ni. Nawh mahmah ta. Na ding lai o guai. Lai Siangtho hong sim ning in ah tua ciang tuni ei maw. Lai Siangtho sim nading Korintu kha khatna a lian, i thulu lakna mun hong siksan pianin thu hong gen ning in ah, a hangin kong sim masak nading pen na na ciamteh leuteh ka utna khat om in ah, bang hang hiam cih leh den ciang kitel zaw deuh in gen ni in ah. Korintu kha khatna a lian 1na a neu 4 pan 7 zo hong sim masa ning ei. A lian 1 a neu 4 pan 7 zo. A kammal, sawltak Paul in a kammal a zat a kisam mahmah, thupi ka sak mahmah nih khawng om ahih ciang, Jesu Khrist hangin note tungah Pasian in hehpihna thupha hong pia ahih manin ka lungdamna thu Pasian tungah ka ko tawntung hi. Ka gennopna mun pen bang hang hiam cih leh Khrist tawh na kipawlna hangun thugen siamna le thutheih tel siamna a kipan siamna nam khempeuh na nei kim uh hi. Note sungah Khrist thu kiptakin om ahih manin i Topa Jesu Khrist hong kilat kik ding ngakin na om uh hun sung thupha na ngah loh uh khat beek om lo hi. Thupha na ngah loh uh khat beek om lo hi cih leh thugen siamna le thutheih khentel theihna a kipan siamna nam khempeuh na nei kim uh hi cih tua a lian 1na a neu 4 pan i sim hi in ah, tun a lian 3na a neu 9 panin ah 15 zo. Tuni tak hun in ah thu thum khawng genin tua tawh i hun masa zang ding hi hang. I thulu lakna mun pan hong sim ning. Kote pen Pasian adingin na a semkhawm mite ka hi uh a, note pen Pasian lo na hi uh hi. Note pen Pasian inn zong na hi uh hi. Pasian in kei tungah a hong piak siamna zangin inn lam siamte nasep teng semin a khuampi teng ka phut a, Apollos in tua khuam phuhsa tungah inn lam a zom hi. Tua khuam tungah inn a lampa a kingaihsut mahmah ding kisam hi. Keima phuhsa khuam thupi teng ahi Khrist, Jesu Khrist cih sim loh kuamah dang khuam thupi dang phut thei nawn lo ding uh hi. Ahi zongin tua khuam tungah kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa a nam tuamtuam kilam thei hi. Tua a lamnate mei tawh kizet ding hi. Ni a hong tung dinga, a kizet ni hong tung dinga, tua nasepnate bangci hiam ci-in mei in kizet ding ahih manin inn lam mite nasep ciat hong kilang ding hi. Mi khat in tua khuamte tungah a lamnate bangmah a cih zawh kei leh nasep thaman a ngah ding hi. Ahi zongin mi khat in a lamnate a kattum leh amah sum hi ding hi. Tua nate a lampa ahih leh mei kat nading panin a suakta bang kekin a suakta bek ding hi. A thu siangtho Pa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Na tu le. A masa penin kipawlna, hih banga lunggulhna tawh pawlpi giat le kua khawng kipawlna a na pankhia ci ni in ah, ZCA makaite kong pahtakna le zahtakna, Mikangte cih dan hi leh salute hong pia masa ing in ah, Topa in ah hih innkuan pen hong khangsak hen la, Topa in ah hih innkuan, hih kipawlna pen na tampi a sem zo ding in ah, ama thupha, ama Kha Siangtho mah in ah i kipawlna tui hong buakin gahpha hong gahsak ta hen. Zing ciangin ah makaihna tawh kisai, i hun masa pen ah makaihna tawh kisai thusinna ah gen ding hi hang in ah, makaihna tawh kisai i gen ciangin kua peuh pai theih, i kikhen ma zinglam teng khempeuh kihel khin thei in ah, tua lakah i tangpi a i phattuampih nading lam hong gen sawm hi ing in ah, tua lungsim tawh nong kuan ding uh cih leh, hi thei bang hi leh lai-ah a gelh nuam na om uh leh lai-ah gelh theih ding hi cih zong hong pulak masa nuam ing in. Bang hang hiam cih leh, US ah mun pawlkhat ah thugenna kineih ciangin, thugen ngai mite pen laikung mah tawh, laidal mah tawh hong kipan tangtang pawlkhat om a, a diakin Singapore-te bang a laisiam zaw deuh bang kek in ah, lai mah tawh hong kuan pah tingtengin i thugen khat peuhpeuh pen kui pah uh ahih manin ah, ei thugente zong tha kingah mahmah hi. Ei kilimgin mahmah in ah, a thungaite in la bangmah kuih la nei se lo a, a khuak uh tai mahmah, hat mahmah hinte maw cih ding zah dong a a om ciangin ah, khat veivei i lunghimawh thei ahih manin ah, tua leadership makaihna tawh kisai i genna khawng tawmkhat hong pulak masa nuam ing. Ko nupa zong hih lai lunggulh lua ka hi uh hiam, hong na tung baih mahmah in ah, ko ni nih ni a na na tung hi khin zo in, khawmpi ding ngak cih takah na ngak hi in ah, tuni in ah kingak khia zo ahih manin ah a kilungdam mahmah hi ta hi. In Topa hehpihna tawh hong zan tun ding pawl om a, hong tungtung lai zong om ahih manin ah, hih bang hun manpha i ngah khop hampha kisa in, zing ciangin ah kha mi, ahih kei leh kha ompihna a tang mi cih tawh kisai Sawltak Paul in tua Korintu a lian 3-na, 4-na kim a a gen tua siksan in ah tawmkhat gen nuam hi hang. Nipi ni zing kikhop in ah a tuampi khat hong gen sawm ing in, Ezekiel sung hong gen sawm ing in ah, Ezekiel a lian 37-na ah, hih guhte a nungta thei ding hiam cih pen na lungsim ah na na om khol leh deih. Bang hang hiam cih leh, Pasian in hih guhte, America guhte a nungta thei diam, Zogam a, Kawlgam a guhte a nungta thei diam? Tua dawng thei dingin ah, hih lai-a kamsangpa dawnna pen, Topa aw, nang na thei hi, ci ei ve man. Nungta thei kei teh ci lo. Topa nang hih thei teh, nang nungtasak thei teh cih tua kammal a zat manin ah, tua tawh kisai i sepkhop ding lam, i bawlkhop ding lam, guhkeu lakah bangci sem ding, bangten sem ding, bangci a sem ding cih tawh kisai tua lam hong gen nuam hi ing. In ah, tuni takin ah, Korin pen, Korintu pawlpi pen kha thu ah a sang mahmah a kituat pawlpi hi a, Sawltak Paul in laikhak li vei khak hi. Li vei khakte lakah nih bek tun om a, nih mang hi. Tua nih a mangte ah Paul in ah bangzah gelh hiam cih kitel lo hi. Pawlpi dangte pen Sawltak Paul in lai a khak ciangin tom cikcik khak ziauziau in, a hiang Korinte pen sau pipi gelh hi. Khatna zong sau a, ama laigelh lakah a sau pen hisak pah a, tua mah bangin ah a nihna zong sau mahmah hi. Tuni in ah khalam ah sang mahmah napi, Paul in ah khalam ah kisapna zong a dang nei beek kei uh teh ci napi, tawmkhat amau a tawh kisai tawmkhat na en leng cih ka lungsim ah om hi. Hih pen hong pai khin lo thei mai thei in ah, denin ka sin uh leh hong pai ahih manin ah, a hoih ding a kituat hi in ah, a ban hong paisak in ah. Ok. Khatna bang mu nuam hiam cih leh, Korin pawlpite buaina tawh kisai in ah kha thu ah picing mahmah napi, pawl kikhenna, kei Paulu pawl, kei Peter pawl, kei Apollo pawl, ci in ah kikhenna lianpi mah a tua Korintu sungah na na om hi. Tua pen Paul in ah tua kikhenna pen lunghimawh ahih manin, ken bang hong lawh ka hi a, Apollo in bang hong lawh ahi a, ahih kei leh Kefa, Peter in ah pawlpi tuam hong phut a hiam? Khrist pawlpi khat bek a om ding hi, ci in ah, i kikhop khop theih leh theih loh pen thu tuam hi zaw a, ahi hangin ah biakna i neih peuhpeuh ah, biakna i neih peuhpeuh ah, tuiphuh me phum lo ve, bang hi e, tuate khempeuh ah i ki-et dan peuhpeuh pen Pasian mite ki-et in ki-et ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i tun nading khat hi a, i tun nadinga a lampi i totpa zong khat hi a, tu laitaka hong luah Kha Siangtho zong khat hi a, tua a zangkhawm vive ahih manin ah i lungtang pen tawmkhat a let deuh ding kisam mahmah sa ing. America Zomite pawlpi khenkhat hih lai-ah hong ci keng in ah, mun khenkhat pen zong kiho lo phial hi leu kilawm hi. A tua ci lawmlawm ah kua hiam khat in kei kiangah, Sia Pau Pu aw, Tuiphumte kiangah thu na va gen kik ciangin ah hih bangin na gen in hong ci ve. A bangci gen ding hi zezen ahi a i cih leh, vantungah tuiphum khat zong om lo hi na ci masa in ci. Tuiphumte na zonzon leh khat zong vantungah om lo ding hi na ci masa inla, mawh nei maisak bek om ding hi na ci in ci e maw. Tuni-in ah tua hua lai-a tua bang ding i hih veve leh hih lai zong tawmkhat bek kingai zaw deuh leng hoih ding hi. Hih lai Kawl entute banga, nang Paulu pawl hua lamah pai o, ko Peter pawl hih lamah, Apollo pawl hih lamah cih dana kikhenna pen kha thu ah kisapna nei kei uh teh, a hiang pawl kikhen uh teh ci ve sawltak Paul in. Tun zong kha thu ah kisangsak mahmah in, a hiang lungsim neu mahmah ki-om citciate. Ka laisai, Kawl entu sangin a kah pawl zong om ding hi a ngei guai. Tua hangin a ban hong paisak le uh cin. Hih lai-ah nu le pa kalah cih dingin zong kici thei in ah, a hiang nu le pa kikalah cihsak zahmawh thu ah a buaina pen uh Gentile ten thei le zong a zumhuai zah dong hi ci. Amau buaina pen na pa zi cih ciangin na pa zi neu khawng tawh a mawh zanzan noh sungah om in, tua a mawh zanzan pa pen pawlpite in a pualamah koihkhia lo in ah, pawlkhat bangin ah pakta simsim hi leh kilawm. Hampha sa pawl bang om phial hi leh kilawm. Khami mahmah, a hiang nu le pa vaikhawnga lah a ut banga a om, a omte zong pawlkhatte in ah man lo hi ci ngam lo. Bangmah cih ngam lo. Siate nangawnin tai ngam lo. Upate nangawnin ah bangmah cih ngam nawn lo ah na om uh pen sawltak Paul in bang khamitna hiam ci ve. Tua zong i natna khat hi gige. I natna khat hi gige. Kansas ah kei thugen dinga pai American Baptist te kiangah vanleng tuala hong pick up pa, hong muak pa siavuan khat hi in, Mikangte hi. Doctor Pau, tua LGBT te na ngaihsut dan bang hiam hong ci dihdih e. Mawtaw sungah ken zong ka ngaihsutna phang ci a gen pah e. Ka pawlpi ah, ka pawlpi ah pasal khat hong pai henla, pasal tawh numei lupkhop bangin ka na lumkhawm hi. Ka kisik hi. Tua mawhna pen kihhuai sa hi. Ka nuntakna kikhel hi. Ahih kei leh Jesu zuan hi hong ci henla, nang pawlpi ah hong sang in ci leh sang ding hing ci kei ve ama kiangah. Bang hang hiam cih leh Pasian hanga a kisik manin, Pasian hanga Topa lamah kihei manin. Ahi zongin ah tua pasal in ah pasal khat tawh numei tawh kikholh bangin kikhawl ung. Na pawlpi mi in hong sang in hong ci leh sang lo ding hing ci kei ve. Ka dawnna pen amah siavuan ahih cianga aman tua lamte na huh gige na hi zen ta ei lawmpa. Nang medical lam na theih loh man hi, theological bek na theih man hi hong ci ta e. Ka laisai, aman i zin tun nading pa tawh kituak lo malam pah hi ciang bang i suaktam maw ci sim pah a giaugua ve. A hangin ken kei conviction kong gen hi ci kei ve. Tunin zong nu le pa kikal khawnga hih lai-a Gentile-te nangawnin a pa zi neu tawh a lumte nangawn zadah hi ci ahi ve sawltak Paul in. Ahi hang no kei thu um hing, kha tawh ka nei hi, kha letsong ka sang hi, kha pau theih loh ka pau hi, na lamdang ka bawl hi, kei cina damsak ing a cite aw, ci ahi ve sawltak Paul in. No sunga a om zen pen Gentile-te laka a om dinga zong a kilawm lo hi ci e maw. Tua hangin ah ute naute, tua a nihna hi. A thumna, thu um mite pen thukhen zum khawngah kitun uh hi. Bang hang hiam cihleh vai buai nei ahih manin ah thukhen zum na kitun uh a, sawltak Paul in ah thukhen zum lawmlawm kitun kei un a ci ahi ve. Bang hang hiam cihleh note pen vantung mite nangawn te tungah thukhen ding hi uh teh, Khrist hong pai ni tak ciangin note pen Jesu tawh thukhen bangah tu ding na hih manun ah, vantung mite nangawn, vantung gina lo, vantung mi gina lote tung nangawn a thukhen dingte na hih manun ah, Gentile thukhen zum khawngah kipuak kei un ci. Ute naute, ei kiangah a om lo, ko India khawnga ka cih ciang Kawlgam khawng kong tel khit loh man zong hi kha thei. Ko India khawnga ka lelh mahmah khat uh pen pastor-te, bishop-te, general secretary-te, leitang vai khawnga pawlpi mite khawngin leitang, pawlpi leitang hong tuhin, leitang vai khawnga zum kong mang kong tung kei ve uh a. Bishop khat bangin bang gen hiam cihleh, ko ka pawlpi mite, missionary-te in lo gam lianpi hong leisak, tua pen tuni-ah gam manpha hi cih thei-in, pawlpi masa teng, upa masa teng te, ta teng khempeuh in ah a langlam hong tuh, hua lam tuh tawh kha khat in ah ni 20 tang zum ah ka ding hi ci. Tuni-in ute naute, hih lai-a zum kong mang kong kitunte, tuate sawltak Paul in na gen hi. Tua bek hi lo-in ah, na pan na paisak. Zi le pasal kizopna, Paul in ah numei le pasal kikal thu a kicing penpen a a genna hi mun hi. A diakdiakin nu le pa kizopna kikal, zi khat pasal khat na hih leh hih bangin om un, hih bangin kikhawl un, hih bangin kizom un, cih a kicing mahmah a genna mun hi. Laikhak dangte ah zi it in, na pasal thu mang in, hi ziau e. Ahi hang sawltak Paul in hih munah nu le pa kikal kicing takin a gen e. Tuni-in ah khalam nuntakna ah hih i gen laitakin ah zi le pasal kikal khawnga kha thu ah sangpi tung kisa. Ko kiangah Lai Siangtho a sim tangtang, a nupa uh a Lai Siangtho sim tangtang bek hi lo, Bible study, amau makaihna tawh paipai e. Evangelical Graduate Fellowship kici in ah, EGF. Tua lai-a makai hi. Ahi hang a nupa mah uh a tua Lai Siangtho hilhhilh napi, a nupa uh a kikhen uh e. A nupa uh a kikhen in ah, a kikhen dan pen zong amau thu hoih tak a kinget, a kitawng gawp thei pen thu kingetpih in, nang zong nang lamah na lawhcing inla, kei zong kei lamah lawhcing ning ci a kikhen e. Ka lai sai. Ei lamte gen dan le kiphakhen ci ding hi. Kha thu ah sangpi tunga, ahi hang zi le pasal kikal khawnga a buai mahmah mi tampi om ei. Ngaihsun kik leng, na pasal mai-ah, na zi mai-ah kha tawh kidim hi peuhmah lecin, Jesu limlakna, kiniamkhiatna, itna a om ding hi ve. Ahi hang tuate om vet se lo. Biakinn sung i tun ciangah lah kha thu a sang mahmah, a pualamah lah muhdah hau mahmah cih bang. Biakinn sung i tun cianga lah kha thu a kei a sang pen hing ci hi leng kilawm. Inn pualam i tun ciang i sumbat zong loh ngei se lo. Tua bang i hih leh bel Zomite a dinginah tuninah hiah khalh Khristian picinna lamah picinna i cih pen ute naute a veka picing pah hi lo hi. Naupang hong suak phot hi. A hih theih tawm mahmah hi. A hih theih hong tam deuh hi. Tam deuh hi. Tua bangin ama khe a hong ding thei hi. A pha hong bawl, a sia zong bawl hi. Tunin i kha nuntakna ah zong na pianthak zawh kum 30 ahi pawl bang om kha thei hi hang. Kum 20 ahi pawl om kha ding hi hang. Kum 15 zong om kha thei hi hang. I nuntakna ciatah i hih theih zahzah tawh na pha mah delh tangtang leng tua kisam mahmah. Tua hanginah tuni tak hunin a thakinah hih lai-a kizopna tawh kisai zong i gen nop hi. Nek le tak vai-ah ci ninah hiah sa tawh kisai biakna milim mai-a kikoih khol biakna ahih mawk maninah sa nekhuai maw, nekhuai lo maw cih thudotna om hi. Midangte khawng na buai khol lo hi leh kilawm. Ahi hang Korinte pen na buai mahmah hi ve uh ah. Tun zong zadah kei unla, Malaysia ten bang gen hiam cih leh Malaysia Zomiten a bangbang hi leh kunza hai kei photphot leng Kawlgam mi i hih pen mi nong tel lo deuh ding hi a ci pawl bang om ahi ve tun. I kamsan mawk ahih cianga palikte mahmah in zong i kamsan mu inah nang pen Kawlgam mi hi teh hong ci pah hi ci. Min khutsil nadinga, a khutsil nading a kang kiukeu a koih in en a san zeza tua sung a sia cih bang. Inn gei khawng san zeza cih bang. I nek i tak mahmah zong, maw, i muam mahmah zong. Koi lai hiam khata, kha khanlawhna tunginah Pasian inah nu le pate, nupi papi, nungak tangvalte dianna lamna khawng pia ci. Lungdam huai mahmah. Tua lakah nupi khat i ip sung paninah nak dian deuh hiam, khaini bung hong lengkhia inah kikhuk valval hi ci. A khaini bung zong thuak zo nawn lo ah hong lengkhia hi mai thei. Bangbang hileh nak dian zaw deuh leh a dang zong leng lai mai thei. I van tam lua hi ve aw ei pen. I van tam lua maw. Pasian thu tawh i meh tam lua hi ve aw. Tua hanga tuninah ute naute, hih lai-a nekhuai maw nekhuai lo cih a dong pawlpite mah bangin, kha thu ah sang mah uh teh, a hiang nekhuai maw nekhuai lo cih nangawn a tel lo ci hi ve sawltak Paul in. Tunin tua zong i ngaihsutna a om ding deih hang. Tua bek hi loin a ban pai nin maw. Topa an, nitak an ci ni, an siang nekkhawm nekna zong a ne masa pawl, kham phitphet a ne, mihaute bangin a nek thuah ding pawlkhat hong pua, amau pen gilvah mahmah, a zawngten bangmah ne mel lo, tua lak ahi ve sawltak Paul in a gen. Topa ankuang nekna lawmlawm ah, nidang lai-a ten ei nek bang thialthial a ne hi lo. En bel a tui tawm khat, moh zong tawh a them khat hi. A hiang nidang lai-a ten an nekhawm taktak a, amau an tuah nek dingte lak pan tua Topa ankuang sacrament an siang ding pen them khat lakhia hi. Topa Jesu hih mah bangin nitak an ne a, a nekna uh moh panin, a nekna uh lenggahzu Topa in na zang hi. Tua bangin Kawlentute khawngin na zang ahih maninah a haute in bel a an uh tampi hong tawi a, ne hiathiat a zawngte a pen tawm mahmah hi kha ding hi. Sawltak Paul in nekkhawm nong nek tak ciangunah a tam ne thei, a tawm ne theite aw, hauhna zawnna kikalah nungta na hih manun limtakin kingaihsun un ci. Pasian pumpi nangawn ah zong kideidanna a om ding deih lo. Tua hangin sawltak Paul inah tua nekkhawm vai-ah, tua ciangin a ban ah kha letsong thu ah zong pawlkhatte a tawmkhat golzaw lianzaw, pawlkhatte a neuzaw, sawltak Paul in bangci gen hiam cihleh bil khawng tawh gente. in ah mit sangin, ahih kei leh mit in bil sangin thupi zaw ing ci thei lo hi. Ama omna mun ciat ah manpha hi. Bang hanga tua gen hiam cih leh, kha letsong ah zong hih lai-ate pen kei a hoih zaw, nang a hoih kei zaw. Tun zong a om baih mahmah thu hi ei. Hih thu pen a kicing deuh a genhuai hi in, a hiang tuni tak hun a gen man lo ding hiang. I gen nop tak pen thu thum, thu nih khawng in ah hong zo ding hi ing in. Kha letsong vai ah zong na na buai uh ahih manin ah, Paul in ah kha letsong thu pen kicing takin gen a, tawikhai bang hi leh, tawikhai bang hi leh, a lian 12na ah kha letsong thu gen a, a lian 14na ah kha letsong thu gen a, a laizang ah itna thu gen hi. A lian 13na. Bang hanga tua a laizang takah itna hong koih zenzen hiam cih leh, itna in ah hih teng khempeuh a buk kei leh, itna tawh a luankhop kei leh, na kamtuam pau, na cidamsak theihna, na thugen siamna, na makaih siamna, mi na huh siamna, mi hehpihna siamna ahi zongin, tuate khempeuh itna agape tawh na a kigawmkhop kei leh na man lo hi, phatuam lo hi ci ve Paul in. Ute naute, kha letsong sangin kiphasak mahmah. Kha vai het lo ei ve. Na kiphatsakpih ding Pasian in hong piak hi lo ei ve. I kiphatsakpih ding hong piak hi lo. Midangte huh nading hong piak hi ve aw. Na thunget siam pen midangte a ding na nget siam nang a hong piak hi a. Cidamsakna na neih leh midangte na damsak nading hi a hong piak hi a. Topa in ah letsong hong piakte pen midangte a ding a amau kisam ahih man a ei hong kemsak na hi zen ei. Tuni takin zong Kha Siangtho in letsong hong pia in, letsong hi ute naute. Nang na tan manin ah na kisak theih nading om het loin Topa'n letsong ci ei ve tua. PhD khawng bel a thu dan a i zahtak bawl kul e. Min a tal tawh sabuai khawng zong tamveipi na tat ding e, laisim lai maw. A lai dena laisim revival tung leh a cih Sia Tuang gen dan in ah, pawlkhat bang in ah phelkhai sungah tui sung in ah tui koih in, tua tui vot sungah a khe diah a ihmut loh nading ah laisim hi zen ahi ve. Aircon khawng om khol lo ahih ciang ah ihmut loh nading ah phelkhai sungah khe diah tua tawh sim. Tua bangah a simte a pen zahtaksak mah ni, a thalawh ahi ve tuate. Ahi hang Kha Siangtho a pen Topa'n a khawnkhong a hong piak ahih manin ah, tua hang a mit in nang bil leltak a cih theih loh nading, mit in nang khe leltak kei hong pua hi lo na hiam? Mikangte prose ci ding a, poetry khat ah mit le bil kitawngsak hi. Mit in ah kei thupi zaw ing, bang hang hiam cih leh pai nading teng ken na enkhol hing ci. Bil in ah ken na pai nading a thu a la teng ka zak man a nang en thei hi teh ci. Kitawng. Tua kitot pen, a kitottot pen bil in ah bang ci hiam cih leh, pau het ken. Nang nopsak nading a mit limlang hong kibulh tak ciangin kei hang bek a a mu hi teh ci ei ve. Bil in ah kei tungah kinga hi ci. Mit in ah nang tawh kisai peuhmah kei maw. Nang na len kei lecin zong kei tua mit limlang pen om lel in teh ci, kitawngsak hi. A kitawngtawng lai pen nak pausak hi. Nak pen in ah na pau kei dih ve uh a, a gik teng ken pua hi veng. Kei phun lo hing ci e maw. Kei na phun beek keng e. A bil a dingin, mit a dingin, kei nakin tua mit limlang pen kei tungah kinga linlian hi, ken na pua ing ei. Tua bang tangthu khat om e. Tuni nute naute, hih kha letsong thu ah Korintute na buai in ah, amau a pi zaw, a neu zaw, a zon ding, zon loh ding kikal khawng, thupi saksak loh kikal khawng, Paul in ah itna nei masa un. Tua zawh ciangin itna tawh kha letsong na ngahte khempeuh uh itna tawh zang un. Tua hileh Pasian deihna tangtung ding hi a ci ei ve maw. A ban pai ni maw. Thawhkikna thu ah dotna om a, thawhkikna thu zong a kicing takin Paul in gen hi. Tuni in ah ute naute, hih thu bang hanga hong gen masa ka hiam cih leh, kha thu ah kisapna khat zong na nei kei uh hi. Jesu Khrist hong pai ni dongin ah khentel theihna zong a neite hi uh teh a cih hi napi. Ahi zongin a taktak amau nuntakna picin nading a kisapna Paul in na na gen hi. Tua hangin ah, a ban pai ni in ah, i gen nopna mun tun sawm ni in ah. Tuni in ah thu thum a masa in ah, a lian a neu 9-na ah thu thum. Pasian a i hihna thu thum tomcikcik in ah na gen ni in. Khatna, Pasian tawh semkhawm, God's worker maw. Pasian tawh semkhawm. Bang dingah hih lai-ah Pasian tawh semkhawm Paul in kammal zang hiam cih leh, Pa Pasian in nang le kei loin na tampi sem e. Bang sem hiam cih leh lei le van bawl e. Na khempeuh a bawl zawh ciangin ah nang le kei hong bawlin, tua a bawlte tungtawnin tuni in ah tua partnership sepkhop ding Topa in ah a sin ahi. Tuni in zong hih lai-ah Kawlgam mission khawng, Kawlgam a nasepna khawng, America nasepna khawng, ahih kei leh gamdang a nasepna khawng, nang le kei loin Topa in sem thei lua hi. Ahi hangin Topa in ah nang le kei hong zawn in seppih dinga hong, amah mah in ei le amah semkhawm dinga van puakhawm bangin Topa in tua partnership, kizopkhopna, sepkhopna Paul in tua nei hi ci. Ute naute, tua thuthuk pen tuni in ah khat veivei nek ding i neih loh man khawng, sum le pai haksat man khawng, a diakdiakin Pasian nasepna i tuah hun na na om a, tua bang ciangin Topa nang nong phawk lai hiam i cih nop hun tam mahmah. Ka kiten tung un ah ka khasum uh tam lo hi. Tuiphumte a tam ngei, tam ngei se lo hi. Tui sung mah hong kiphumphum ahih tak ciang, hong kilakhia khol lo ahih ciang, a tui pualamah nak hun hong pia mel lo ahih man ka khasum uh tam het lo hi. A kum khatna le kum nihna, tua lai in ah Dimnu in ah, Dimnu pen Pasian huhna tawh inn sung nuamsa, kisapna, sum le pai kisam cih a thei vet lo inn sunga khang ahih ciang, kei tawh kiten khak pen, sum le pai kisap khawng hong tel mahmah ta in ah, sel ding khat zong om se lo ahih ciang ka kihel lai un ah, ama kiang bang gen ka hiam cih leh, ka Lai Siangtho bu a lian zaw deuh ka neih pen ken lak in ah, thu nih nei ing ci kei. Jesu nei ing in ah Lai Siangtho bu hoih tak nei ing. Nong tenpih ngam diam cih hi ei, gega bek a. Mawtaw nei ing cih zong om lo. Sum le pai nei ing cih zong om lo. A nu pen Nagate hi in ah, Naga sunga Khristian suak masa pente nam hi in ah, nu pen in ah, na khasum pen 1000 beek a pha hiam hong ci ei ve. 86 kum hi ei tua. 1000 pha lo hi, 800 bek hi ka khasum. Ahi hangin ah, i sungnu ding kiangah 1000 beek pha va cih loh ding pen hong zumhuai mahmah e. Zuau zong hi sim. A phak hun om, a phak loh hun om khawng ci pia, mi, ci mialmual le. Pha lo va cih ding lah hong zumhuai lua. A hang bel hih van lei nading, laikilhna lei nading cih khawng. Tua ciang mawtaw pei nih, scooter, pawlpite in hong pia ahih tak ciang, tua a meitui thun nang cih khawng, 400 ta hong pia uh hi. Tua tawh bel 1200 tung hi. Tua hangah a phak hun om, a phak loh hun om, a man taktak pen 800 bek hi. Tua hi in ah Dimnu kiangah bang ci ka hiam cih leh, kei tawh i kiten na lung a kia hia ci. Aman bang ci hong dawn hiam cih leh, bang lungkia zenzen ding. Pasian ambassador, Pasian tangmi khat tawh kiteng ing ci e maw? A lai tha hong pia mahmah hi. Kei ka lungkia mah khawng ci le bel, i tal bang tam veipi bang khawng a tah kul phial le kilawm e maw? Ahi hang Topa in ah, Topa tawh semkhawm i hih lam. Tunin zong hih lai-ah hong paite, na khat peuhpeuh Pasian a dinga i sepna khat peuhpeuh ah Topa tawh semkhawm, amah hong kihel, Pasian tawh a kihel tak ciangin ah, na mabun bek a, lawhcing bek a, Topa in tua dingin ah ei hong teel hi cih tua i lungsim ah om le deih hang. A nihna ci ni in ah, Topa huan ci ni in ah, hih lai-ah lo zong ci a leh theih hi. Lo khawng huan khawng bang dinga kideih hiam cih leh a gah kideih hi. Gah ding, gah nei ding cih ngimna hi. Pasian tawh i sepkhop manin gah zong piang ding cihna zong hi pah hi. Ute naute, tuni-in ah ZCA i ngim pen ei teng kimu in kiho zel leng cih pen fellowship kisam mahmah hi, kikholhna kisam. Ahi hang a thupi penpen ah gah tampi neih behlap nading, gah bangci nei thei ding, tua hong paite nungak tangval in, ahi zong nupi papi in bangci gah thei ding. Khawmpi pen a met a zat theih, a met het lo a zong zat theih. A met lo tawmcik, met lo ka sak tawm hong gen leng. Khawmpi i tun kik cianga dotna hong kidong ahi ve. Na khawmpi uh a nuam hiam? Nuam mah. Vok thum kigo, bawng thum kigo, sial khat kigo. A kikhopna biakinn lam ka teh leh lam 100 le tua zah pha cih khawng, la tua zah vei kisa cih khawng, tua teng ciamteh a ciah veuvaute. Khaini bung khat beek lawnkhia zo leng hoih hi a. Tua zong lawnkhia lo a, tua teng tawh ciah kik i hih leh bel met lo luai maw. Pawlkhat bangin ka lawm ngaih ding mu ing ci. A met lamin ngaihsun leng met mahmah hi. Hih bangmah a i kimuh kei leh zong, i kimuh pihpih a vom a kang mah tawh kiten ding khawng hong nai mawk ahih ciang, Zomite i kimuhmuh ding, a diakdiak a i nungak tangvalte nong kimuhmuh ding uh kisam e. A ki-it thei dingte zong hih khawng mah ah na email khawng uh bang khawng mah zong na na kipia le uh cin hoih ding hi. Ko siaten zong mi gawm nuam ka hi ve uh a. Reverend hong kicihna pen mi gawm ding zong cihna hi. A sivui ding bek a hong kikoih hi lo hi. Maw. Gah nei ding, kha gah nei ding, thu hoih la hoih ciamteh ding, kammal khat a gil mahmah khatin na nuntakna hong hei lek thei hi. Tua pen tawh ciah ding, ciamteh ding. 75 kum in ah tan 10 ken ka sim kum hi a, tan 10 ka on kum hi a. Evangelical Union kici in ah sang naupang college kahte tan 11 pan BA, MA sinte adingin ah camp na kibawl a, kei va kihel hi. Tan 10 zo nai lo. Ahi hang Junior EU hong ci uh in ah, ko pen Pasian thu kipiangthak khin ta ahih cianga kilawp lua ahih ciang va kihel e. A dang bangmah ka theih loh hang, ka theih gige, ka metpih mahmah khat om. Na zi dingin thu ngen in. 75 a tua camp ka kihel pen kum 10 sung zi ding thu ngen e. Metpih mahmah kei ve, Dimnu tawh ka kimuh madong kum 10 lai. 75 pan 85 kum tan. Topa in ah ka zi ding kua hiam cih ka tel loh hangin thu hong ngensak hi. Tua bangin khawmpi khawngah metpih nei thei leng, thusinna khat panin ah metpih nei thei leng, tua hileh i nuntakna, ute naute, tu tunga gimpi tawlpi a nong tunna uh vai neihna pen hong met mahmah ding hi. Pasian in gah nei dingin hong lamen hi. Gah pha, nektak gah, hi thei bang hileh i minam bup in ah nek theih, no innkuan bek i khamkhop a gah pawlkhat om ding hi hang, phamawh lo. No innkuan a ding bekin na gah vo. Hut gige kei vo guai. Gilkial ciang thei min ta ding, thei min hun ci a pai in ah, ka laisai na san pikpek a gal khawng pan cil bang phul pian, a mun i tun ciang a sung pen na vom zihziah. Nek ding om lo. Ganhing khawng phe naunau kei. Tuate pen hut kici, nek theih lo hi. Tunin gah mah ni, na gah pen na tate, na zi, na pasal a dinga nek ding, na innvengte nek ding, i minam bup a dinga gah thei i ding thupi mahmah hi. Ute naute, tua dingin Pa Pasian in i Lai Siangtho ah Topa Jesu in Johan a lian 15na ah, note pai-in gah ding, na gah uh a kip den dingin a cih kammal pen gah bek hi lo, na gah uh a kip den dingin. Tuni-in ah Topa Pasian in tua gah hong pia henla, a kip den gah hong pia ta hen. A ban pai ni maw? Pasian innte na hi uh hi. Pasian tenna, inn cih ciangin ten nading hi a, inn tawh kisai tam lo, thu thum in ah hong gen lai ning in, tua tawh hong zo ding hi ing in ah. Hih lai-a Pasian inn, Pasian tenna, ute naute, sawltak Paul in lo tawh kisai gen behlap nawn loin, sepkhopna tawh kisai sut nawn loin, a hiang inn tawh kisai a banah a neu 10na, 11, 12, 15 tan inn tawh kisai gen hi. Tua tawh kisai in ah a ban pai ni in ah, Pasian inn lamzia nam thum mah gen ni in, Pasian a hihna nam thum i gen zawh ciangin, Pasian inn hihzia, Pasian inn lamzia nam thum. Khatna, a bulpi, inn bulpi ci pah ni in. A neu 10na le 12na, keimah in ka lam inn pen Jesu Khrist tungah kinga hi a, tua Khrist cih loh kingak nading bulpi dang khat zong om lo hi ci. Ute naute, hih lai pana i lungsimah om leh, na khat peuhpeuh i sep ciangin ei a dinga i sep na tam mahmah a. Ahi zongin ah Pasian na taktak i sep ciangin ei a dingin kisem lo a, ka minthan nading kisem lo a, Khrist gam a dingin kisem a, kei hong kiphawk in hong kiphawk kei ta leh zong lungdam, Topa minthan nadingin cih tua lungtang tawh ama bulpi ah Topa tungah i piak ding tua thupi penpen hi. Thugenna ka na genkhak zeuhzeuh khat om in ah, 1986 July kha in ah Amsterdam, Netherlands ah khawmpi, Billy Graham te khawmpi, kei zong va kihel hi. Sun khawl lai in ah kei zong ka giahna uh hotel ah va ciah hi. Hotel ah ka ciah leh tuibuk zang nuam pian ka et leh mi khat coat silh, a pheituam khawng smart mahmah, necktie ok zilzial, tuipuan, muh pailet theih maw, transparent, muh pailet theih tuipuan silh, a khut ah buh nei-in, tua dailen buk khawng, zunthakna khawng na nawt e. Ken ka et ciangah thupi sa mahmah ka hih ciangah, ka laisai, Mikang gam i dailen buk hahte zong necktie tawh hong kuan kei ei ve maw ci e. A tua ci kawmkawm a, "Hello," ka cih leh, "Hi," hong ci. "Nang hiah hotel a sem na hiam?" ka ci ei ve. "A hotel cleaner na hiam?" a ci nuam e. Maw, "Hotel hah siangte na hiam?" a ci nuam e. Aman ah, "No, kei hih lai, hih khuapi sunga mi at siavuan ka hi," ci. "Surgeon ka hi," ci. "Dihdih lai zang nang surgeon in hih lai-ah ko bathroom pen, ko tuibuk bang dinga hong susiang na hiam?" ka cih leh, "Leitung bupa Pasian nasemte 10,000 kikhawm ding cih hong kigen tak ciangin, kei thu um mi ka hi in, zato ah mi ka at kikawmkal ah nai khat sung sun an nek ka neih sung, tua Pasian nasemte A dang ka hih theih om lo ahih man thu gen thei lo. Ahi hang a tuibuk beek uh hah siang thei ci a, a kipia hing ci ve. Kuama om loh kal a a hah siang ahi ve. Ute naute, ka laisai. Zomite in i tate kiangah nasep ding i gen ciang siavuan masasak. Siavuan beek hong hi un. A nihna engineer paisak. Tua khang pen beita ka ci ei ve tun zong. Siavuan khang, engineer khang, thupi sakna teng tuate hun beita hi. Tun ciangin nasepna siavuante tawh khasum kikim ding zah, ahih kei leh engineer tawh khasum kikim ding zah tam lo ta lel ahih tak ciang maw. Tun ciang i tate a tua tektek kihilh nawn lo hi. Ko ka tapa uh lawmte khat Mark kici, London a teng. Ama nasep pen manzaih. A tua manzaih pen tawm musinte i cih leh lawmpa pen amah kum khat a kiten, mi kiteng 10 bekbek zaih. Kop 10 bek zaih. Kop khat ah pound 10,000. Kop khat ah 10,000 la. Pound 10,000 kop khat ah la ahih tak ciangah, aman a man bangzah, a hoih a telkhiat bangzah pia hiam cih leh, man hoih mahmah 5,000 bang ka pia hi ci ve, kop khat a a zaih. Pound 10,000 la. Ute naute, kop 10 mi kituh hi lai e mah. Bang hang hiam cih leh a min nei ahih tak ciang, tua pan ko kiten a ka man hong zaih cih ding a. Ei a pawl i ip sung pan a dok ziau in zaih cihte pawl tawh kigamla mahmah hi. Tun zong i phone neih teng mah tawh khat veivei la mu lo, khat veivei la mial lua, pawlkhat bang a lu khawng peuh om lo. Lu kilak hun la hi sam lo, ahi hang a lu bang tawngsak kha thei cih bang om thei e. Sepna, siamna tuamtuam om e. Ute naute, hih lai-a Pasian mina sem i cih tak ahi ve thupi. Pasian mina computer siam. Pasian mina mawtaw hawl siam. Pasian mina ama sep khat peuhpeuh zattak mi om hi ve. Topa tawh a kizop man hi. Jesu tawh kizom peuh leng i siamna Topan zang thei hi ve aw. Tun zong siam mahmah i zat theih het loh mi om ahi ve. Kha lai, siam mah ve aw, ahi hang zat theih loh cih om thei ve aw. Ahi hang siam mahmah, a siam le siam loh thu khat. Ahi hang zat theih mahmah mi om hi. Tuni-in Topa tawh a kizom mi i hih ding thupi mahmah hi. Tua hangin ah a bulpi Jesu Khrist hi. A nihna pai ni maw? A nihna a inn a kilamzia. Ute naute, hih lai-ah a kilamzia bangci lam hiam cih a vanzatte nam tuamtuam gen hi. Tuni-in ah a lam ciat hi hang. Siate hong paite in nong thugen uh tomcik khit leh zong tha hong pia uh teh. Zing ciang hong gen dingte, thai ciang hong gen dingte, la hong kisa dingte in tha hong pia ding hi. Kei la ka uk, a la uk mahmah, ahi hang la siamte khawng pakta mahmah. Keima tumtaka, kei guak ka om ciang la na ngai gige e. Zingsang bang Lai Siangtho ka sim ma-in la hoih teng ngai phot leng tha ngah lua e. Ka lai. Tuni-in ah i veka lam hi hang, Pasian gam lam ciat hi hang. Na vanzat na et ding kisam. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah ngun tawh kham tawh, suang manpha tawh, bi tawh, ahih kei leh lopa tawh lam vanzat tuamtuam omsak hi. Tua hangin a hoih mahmah a zang pawl, ahih kei leh pawlkhatte in ah Pasian inn lam ci-in ama inn limtaka lamin Topa pen lam khol lo cih bang om thei. Zing ciang i gen ding khat pen makai hoih i cihte pen a hong sep ciang a pawlpi mah, hong sep ciang a kipawlna mah khang hanhanin amau bek khang lo. Mi pawlkhat pen amau khangin a kipawlna pen kiam deuhdeuh. Amau kivak thau cih kei ve ua ko lamten, India lam Zomiten ka kammal khat uh pen amau kivak thau kihkiah in a sepna pen gawng deuh gawng deuh maw, kiam deuh kiam deuh. Bangladesh ah ka nupa ua leadership hilh dinga pai e. Hih Muslim Christian suakte kiangah leader hoih hong gen un. Bangladesh ten leader hoih na ci uh hong gen un ci kei ve ua. Ka laisai. Mau zong kituh kei, ka late pen maw thu dong leucin a gen ding bang thei nai lo a zong a khut hong zak to man ding e. Ei nang ci leng, ei na khawh lo, hong ngaihsun ning e, hong dot ding bang ngaihsun nai lo. A tuh khak loh ding lau lua hi cianga Zomite pen gen in ci-in phuphu leng zong gen sawm lo. Ka late lah a gen ding zong thei nai lo, zak to man. Tua hong zak to in ah hong gen oh cih leh Bangladesh ten makai hoih ka ci uh maw, inn lianpi nei, zum lianpi nei, mawtaw golpi nei, AC mawtaw, phone zong a hoih penpen nei. A zum mai-ah amah kimuhpih ding mi, a tut nang mi kigual. Ai, amah pen mikang tenah, mikang tawh kikhawl ahih ciang mikang ten veh den, hawh den. Mikang sum zanga, inn nuampi a tenga, mawtaw lianpi hawla, tuate ko lawhcing ci hi ung ci ve. Ka lai, sawltak Paul zong tua lakah kia ei. A neih teng hong kaihkhop ciang, hua Carpus inn-ah ka savun puannak khat tawh, savun laibu tawm hong tawi lete hoih inteh. A neih a lam teng hong kaihkhop ciang ei sang na zawng zaw e. Ei Pasian nasemten ciamteh leng deih kei ve. Zomiten sawltak Paul pen tu laitakah i theology tawh en leng mi lawhcing ci lo ding hi. Inn tua zah ka nei ta, mawtaw tua zah ka nei ta, sum tua zah ka nei ta cih i inn lamdan ahi ve, tu laitak Pasian gam i lamdan hi. Sawltak Paul tawh tehkak zen leng, ute naute, tu laitaka i Pasian thu luanzia tawh sawltak Paulte nuntakna khawng en ding hi leng, aw, Rom khua-ah inn thum ka nei in tuate hong zuak aw cih zong om se lo. I khanlawh nading ka deih mana kong gen hi. I inn lamzia. Pawlkhatte a nang a penah nang suang manpha na zang cina, Pasian a penah buhtu zang na hih manin, Pasian a penah lopa zang na hih manin, Pasian a penah bi zang na hih manin, Pasian a penah sing zang na hih manin, inn lamdan nam tuamtuam om hi. Ko kiangah i sanggam Gangtete pen a khelpau a ka ciamteh uh hi. Ciamnuih zong siam uh hi. A ciamnuih siam dan uh pen ei hong gengen hi napi ei hong nuisaksak uh cih dan zah dong a siam uh hi. I nuih, i gim mahmah zawh ciang ei hong gen na hi gige. I kiphawk cianga ei lah i gim zah donga nui khin ta cih banga tuate pawl hi. Mi khat in tagah vakna zong ahi ve. Zong inah hih lai-a amah i sanggam Gangtete khat na ding inah, hih no khua tagah vakpa a inn koi lama cih dong. Gangte pan ko khua tagah vak om kei. Aw zenzen om ci mah ve aw. Aman tagah vak bel thei het keng. Tagahte vak bel thei ing ci ve man. Tagah vak hi lo, tagahte i a vakpa bel thei ung ci khelkhel e. I Pasian nasep dan zong maw, tagahte vak i hih le bel i lamdan hong tuam mahmah ding hi. Vak lo ding ka cihna hi zenzen kei. Tua i gen ciang maw, a yang i vakna hang pen tak Pasian na sep ding hi. Zuau tawh kihel loh ding hi. Eima minthan nading zon ding hi loin, hong tankhia pa, a tawntunga i phat ding pa, tua minthanna tua piak ding hi. Ute naute, na min mai-ah Reverend a kigelh kei le zong tua tawh kisai peuhmah lo, khasiat ding om lo. Pawlkhat bang i min ah Reverend a kigelh lo ciang tangtel sihtan mah bang dekdek pa bi. Nong simmawhna uh hi khawng peuh ci mawk e. Tua bel phamawh kei e. Hong koihsak, hong koihsak lo. A thupi penpen ah Pasian zat i hih thupi ei. Maw. Pasian zat i hih ding thupi ei. I zawhna khat gen ni in, tua tawh zo ni in ah. Ni khat ni ciang na inn lamzia inspection om ding hi. Etkhiat ni om ding hi. Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh mei tawh kize-et ding hi ci. Mei tawh kisin ding hi. Ute naute, Sawltak Paul in a kammal zat pen, ni khat ni ciang Pasian in meipi hong bawl ding in ah, ei a i nasep teng tua lai-ah hong hih ding cihna hi lo hi. I tel theih dingin gen hi. Ama gen noptak pen, na vanzatte, na lamzia, na vanzatte etkhiat ni, telsit ni om ding ahih manin, bang zang na hiam cih ki-entel in. Tunin i zawhna hi. Khristian picing i cihte in ah, Jesu tungah lama, Jesu min a ding lama, Khristian picing i cihte in van manpha tawh na lama, Khristian picing i cihte pen ni khat ni ciangin thukhenna thuak tak ciangin zong Topa in na sem hoih silapa aw, na Topa lungdamna lut ta in a cih theih dingin, na neu cik tungah muanhuai a, tua hangin Topa na lianpi tungah zong muanhuai ding hi ci e. Ute naute, tuni-in ah i zawhna, ni khat ni ciang Topan na inn lamzia hong et ni tak ciang, na nuntak zia hong et ni tak ciang, bang a ci tam maw? I zawhna tangthu khat tawh zo ning. Hih lai-a Chicago khuagei a tuipi pen nidang in ah, nidang pek in ah nai 3, nitak nai 3 zawh ciang huihpi, tua tui lianpi in ah amah le amah huihpi nei thei gige ahih man, gunkuang neu pai peuhpeuh nitak nai 3 zawh ciangah huih in ah nawngkaisak in mi pen ke gige. Tua ke gige, mi si gige ahih manin ah khangno hon kipawlna khat in ah innsang, tausang, sing tawh lam ni in ah, nitak nai 3 zawh ciangin a duty, hua lai-ah a galvil kikoih ni. A tuahsia a om leh tui pek siam kisin delh ding, lakhia ding ci. Tua banga hih uh leh nitak khat ci pah ni in ah, tui gunkuang khat a huih pen in ah pei kawikawi in tum hi. Hua a tungvum a dingpa in mu hi. Nawhkum mahmah in, amah mah in a lawmte kiangah, tuahsia om ei ci kiko in ah amah a tui pek siam ahih man va delh hi. Khat va kaikhia hi. Tua zawh ciangin va lut kik a khat va kaikhia kik hi. Va lut kik a khat va lakhia kik hi. Tua banga a va lakkhiat kik a 13na tak ciang, hih tui pen phalbi lam ciang nak vot lua mahmah i tak ciangah a ci dup kei hi ci. A pualama omten pai nawn ken ci. Aman hih pa ka lakkhiat dingah a gei-a a kipek khat a cimawh mahmah lut lai leng om lai ding hi. Va pai kik, va lakhia kik. A 17na penah hong lakkhiat pen tawh amah zong khuaphawk nawn loin a piautak ah om hi ci. Vot lua ahih ciang a khut khawng, a lawmte in ah a lum theithei ding hi sak. Hong khanlawh tak ciangah aman a bang ci hiam cih leh, va pai kik ning ci lai hi ci. A cih ciangah a lakkhiatte nangawn in ah pai kik nawn ken, Pai kik nawn ken. Aman a dot pen, aw, tua ahih leh ka hih theih tawp ka hih hiam ci ve man. Ka hih theih tawp ka hih hiam? Ka hih theih zah ding ka hih hiam? Ka sep theih zah ding ka sem hiam? Hih lai-a 17 tenah na sep theih ding zah val a sem hi teh, khuaphawk nawn lo hi teh, ci. I nuntakna ni khat ni ciang bei tak ciang ka hih theih tawp ka hih hiam? Khamangthang nang hanga a nungtaten na hih theih tawp na hih mah teh, hong kahpih teh, sum hong pia teh a ci zong, nang vei manin nang nasepna kei a nungta hi. Ute naute, na inn lam Pa Pasian in tuni tak hunin a hoih penpen a minthan nadinga a lam dingin ama thupha i hih theih tawp ciat, i hih theih zah ciat Pa Pasian a dingin a pia dingin thupha hong pia ciat ta hen. Siapa tungah a ban ap ni. Hong khiat kik mai ni. Mahmah hang ei le. Hale hong nungtu.